Beni dinlemek zorundasın. Bir Yusuf. Bir de babam var şu hayatta. Biri hastanede. Diğeri de senin elinde. Ama çok uzun sürmeyecek. Yusuf bana emanet. Er ya da geç alacağım onu. Sen şimdi hala yaşıyorsun ya. O canını sana emanet bıraktım say. Eğer bir daha Yusuf'a yaklaşırsan... kalbini ellerimle söküp... alırım o emaneti.